Ikigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC cyatangaje ko mu mwaka wa 2025 abaturage 3227 barumwe n'imbwa, abagera kuri 5 bandura ibisazi byazo byahitanye 4 muri bo. Imibare itangwa na RBC yavuye muri raporo y'ubuzima ya 2025 igaragaza ko akarere ka Nyagatare ariko ka mbere gafite umubare munini w'abarumwe n'imbwa bagera kuri 392. Huye ikaba iya kabiri n'abantu 352, Gasabo ikaza ku mwanya wa gatatu n'abantu 249, Gatsibo iya kane n'abantu 225, Musanze ikaba iya gatanu n'abantu 216. Umukozi wa RBC mu ishami rishinzwe kurwanya indwara zititaweho Nathan Hitiyaremye yavuze ko leta y'u Rwanda yiyemeje ko umwaka wa 2030 uzarangira bararanduye ibisazi by'imbwa mu bantu. Yavuze ko zimwe mu ngamba bafite harimo kubarura imbwa zose ziri mu gihugu, kuzikingira n'ubukangurambaga mu bantu bose ku kuntu hakwirindwa kurumwa n'imbwa. RBC igaragaza ko 40% by'abarumwa n'imbwa ari abana bari munsi y'imyaka 15. Indwara y'ibisazi by'imbwa ni ikibazo gikomeye cyane cy'ubuzima rusange kiboneka mu bihugu birenga 150 cyane cyane muri Aziya na Afurika. Ni indwara iterwa na virusi ikomoka ku nyamaswa ijya mu bantu, ibyo bita zoonotic, kandi iri mu ndwara zo mu bihugu bikiri mu nzira y'amajyambere zititaweho. Itera impfu z'abantu ibihumbi n'ibihumbi buri mwaka. 40% by'abapfa n'abana bari munsi y'imyaka 15. Kurumwa n'imbwa bitera 99% by'indwara z'ibisazi by'imbwa ziboneka mu bantu. Ibi bishobora kurindwa binyuze mu gukingira imbwa no kwirinda kurumwa. Iyo virusi imaze kugera mu myanya y'ubwonko n'urutirigongo kandi ibimenyetso by'indwara bikagaragara, ibisazi by'imbwa bihitana umuntu ku kigero cy'100%. Icyakora impfu ziterwa n'ibisazi by'imbwa zishobora kwirindwa iyo umuntu abonye ubuvuzi bwihuse nyuma yo kwandura, bigahagarika virusi itaragera mu bwonko. Ikintu wakwihutira gukora imbwa ikikuruma ni ugusukura igikomere neza n'amazi n'isabune, ndetse ugahabwa urukingo rw'ibisazi by'imbwa. Iyo umuntu arumwe n'imbwa agomba guhita ajya kwa muganga nta kabuza. Ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima WHO n'abafatanyabikorwa baryo bafite intego yo guhagarika burundu impfu z'abantu baterwa n'ibisazi by'imbwa binyuze mu buryo bwa One Health, burimo gukingira imbwa ku bwinshi, guhugura abaganga, gukurikirana indwara neza no kongerera abaturage ubumenyi ku kwirinda kurumwa n'imbwa. Igihombo cy'isi yose giterwa n'ibisazi by'imbwa kibarirwa hafi miliyari 8.6 z'amadolari y'Amerika buri mwaka, harimo ubuzima bw'abantu bapfa, igihombo cy'imibereho, ikiguzi cy'ubuvuzi n'ihungabana rihoraho. Ibisazi by'imbwa biboneka ku migabane yose uretse Antarctica. Bigereranywa ko nibura abantu 59,000 bapfa buri mwaka bazize ibisazi by'imbwa, ariko imibare nyayo ishobora kuba irenze kubera ko hari abo bibaho imibare ntitangazwe.